Священная главо, преподобне отче Стилиане, подвигом добрым подвизався на земли, на небесех восприял еси венец правды от Христа Бога нашего. Темже на Твой святый образ взирающия, о преславнем скончании жительства Твоего радуемся и чтим святую память Твою. Почитающе же Твое велие дерзновение пред Господем, со смирением молим Тя, преподобне отче, воззри убо благосердным оком любве Твоея на нас, недостойных рабов Твоих, и потщися благоприятным Твоим ходатайством испросити у Царя царствующих и Господа господствующих, да пробавит великия и богатыя милости Своя на нас грешных, да подаст нам дух правыя веры, дух любве, мира и радости о Дусе Святе, да избавит ны от всяких бед и напастей, да ниспослет вся полезная ко спасению душ наших. Ей, Святче Божий, не посрами упования нашего, еже на Тя по Бозе и Богородице возлагаем, но буди нам помощник и покровитель во спасении, да сподобимся скончати житие наше в покаянии и восприимем вечная благая во Царствии Христа Бога нашего, и прославим человеколюбие Отца и Сына и Святаго Духа и Твое святое заступление, ныне и присно и во веки веков. Величаем, величаем Тя, преподобне отче наш Стилиане, и чтим святую память Твою, младенцев предстателю, изобеседниче ангелов. Благословение Господне на вас, Того благодатию и человеколюбием всегда, ныне и присно и во веки веков.